אין די פרשה האט יעקב אבינו געזאגט צו עשיו, כה תאמרון לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב עם לבן גרתי ואחר עדתה וגומר. ווייל לכאורה די צווייטע כה אמר איז לכאורה איבריג, ער האט שוין געזאגט כה תאמרון, זאגטס אזוי צו עשיו אז אזוי האט יעקב געזאגט, וואס פעלט אויס די צווייטע כה תאמר? זאגט די אגרא דכלה אז איינע פון די כוחות וואס האלט כלל ישראל במשך כל ימי הגלות מען זאל זיך נישט אויסמישן ביי די גוים איז שלא שינו את לשונם, ס'איז ידוע ס'איז פון די דריי זאכן וואס בזכותו נגאלו ממצרים, דאס האט געהאלטן כלל ישראל. אין פרשת בראשית ווען די אייבערשטער האט באשאפן חוה שטייט לזאת יקרא אשה כי מאיש לקחה, ווייל מ'האט זי גענומען פון איש, זאגט רשי right away מכאן שנברא העולם בלשון הקודש, ווייל נאר אין לשון קודש איז די שם אשה פון די שם איש, יא ווען ביי אידיש איז עס א פרוי און א מאן, ס'האט נישט קיין שייכות, א man און lady. Okay, now פארוואס דווקא דא האט די תורה דא געוויזן אז די וועלט איז באשאפן געווארן מיט לשון קודש? ווייל לאמיר געדענקען, מען רעדט דא וועגן די ערשטע זיווג פון בריאת העולם, האט די תורה געוואלט מרמז זיין, די יסוד פון קדושה איז צו בלייבן קדוש איז תלוי אין די דיבור, א פה קדוש א פה נקי קען קען מען זיין אפגעהיטן אין גדרי העריות. האט יעקב געזאגט צו עשיו, כה תאמרון לאדוני לעשיו, זאג עס נאך פונקטליך, מיט די לשון, כה אמר עבדך יעקב, די עיקר דיבור איז געווען לשון קודש, נישט נאר יעצט, נאר פון אנהייב ביז יעצט, כ'האב מיך געהיטן די מויל, כ'האב גערעדט אויף א אופן פון קדושה, און פאר דעם איז שייך געווען צו זיין עם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי. האט ער מרמז געווען פאר עשיו, ער האט נישט מורא פון אים, היות איך רעד לשון קודש, כ'האב אלעמאל גערעדט איידל, כ'האב אלעמאל גערעדט ריין, די כח פון א צונג איז גרויס, און מילא האט ער נישט מורא געהאט, אבער מ'זעט ווי הארב ס'איז די ענין פון א ריינע צונג, נישט צו רעדן אזוי ווי א גוי, נישט צו שעלטן ווי א גוי, און דאס איז די גרעסטע שמירה, די גרעסטע גדר וואס קען נאר זיין צו בלייבן עם קדוש, זאל אייבערשטער טאקע העלפן זאל מיר אלע בלייבן א עם קדוש. Thank you for listening.